Meukan na sidroe ureuëng beutatu. Banding kalon ulama seunang, bahagia, ya Allah. Ulama nyoe, ya Allah, syekh besar, alim, wajahnya cemerlang, ya Allah. Tapi ulôn nyoe pasék, jahil, tidak punya ibadah yang banyak, ya Allah. Dipandang wajah ulama, wajah cemerlang dengan air wudunya. Ikalon ulama nyan jak u peukan, geubeulanja, geubloe, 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 geubeudôh geujak aju. Iji pandang ateueh ulama, rasa seunang ikalon wajah ulama. Tapi ulama nyan geuék, geuék lom lam glé. Aneuk muda bunoe kai kalon mantong iseutôt. Iseutôt, ilikot, ya ék lam glé, ya seutôt gobnyan. Galak that ulama jih. Galak that ureuëng saleh-saleh, sabai teupeue droe bakhil, jahil, tak punya ibadat yang banyak. Rupanya toh lam glé ulama bunoe geutreun. Ijih diék gobnyan geutreun, sabab nyan lheueh peuet tinggai ka geutreun lom. Karena jalan setapak payah mengalah sidroe. Nyang mengalah nyang meutato. Ikalon ulama nyang ka geutreun, igeusé jih lam uteuen. Iduek lom ikheun isyarah, teungku lewat, teungku lewat. Ulama nyan geulewat aju laju. Hana pih geu-eu ateueh jih, hana geutanyong jih ho kajak peubuet keunoe, han meugeutanyong pih, geupandang deungon sinis, pandangan hina. Geu-eu sagai meunoe. Ya, tapi dum hana geutanyong, rasa rindu lam até si pemuda meutato tidak hilang kepada ulama. Dum hana geusapa, hana geutanyong, rasa rindu ulama gohlom gadôh. Tapi ulama nyan geutreun, geutreun geu-eu sagai meunoe, meugeutanyong han peubuet keu keunoe ngon soe peureulée, ngon soe kajak, hana. Tidak ada tutur sapa. Diam. Takeu, rupanya ulama nyang geutreun, aneuk muda tinggai lam gunong, Allah lain berkehendak. Nyang meutato jadi bahagia, nyang bunoe nyang ulama bunoe jadi celaka. Karena menganggap rendah orang lain. Nyang pat keunong, eh? Geujak hana tanda rendah gob. Sekalipun gob meutato, sekalipun gob ruhueng punyueng. Karena nyan juga umat Muhammad. Leubeh-leubeh tanyoe seiman seagama, meurandah gob. Geujak teuntèe meurumpok ureueng nyang biasa, kadang meurumpok lam keudè kupi, "Assalamualaikum, Teungku." "Waalaikumsalam." "Pat woe, Teungku?" "Woe sambot gak lah padahai." Lagèe meuah, di luwa agak-agak garui mie tu. Keuneuk hana pukul. Luwa blah. Tengok pun jauh pun tu. Ah, Teungku, nak pajoh mie, Teungku? Jeuet, ah. Ah, peugah mie, Teungku. Bungkuah tu? Jeuet, jeuet. Bungkuah, bèk leunak, bèk leunak, Teungku. Keu pulon tu. Ah, iya, iya, Teungku. Barangkapeue jeuet. Ai, susu dingin lah, susu dingin apa, Teungku? Woe sambot, Teungku, nyak glah hukung tu. Ha, nyan Teungku mi kali peugah, ié kali peugah, nyan lôn beli u blang droe, Teungku. Oke, iya tu. Nyan tengok mi biar geurong. Ini ibu. Tapi kita nyoe kok lega. Peue jeuet lega? Itutur sapa ngon tanyoe. Ipeugah haba ngon tanyoe. Nyan aneuk muda biasa. Aci nyoe meurumpok sabe-sabe sambot. Nyang memang itak. Meurumpok lam keudè. Alhamdulillah. Ah, ni Teungku Jawa. Teungku Jawa. Sabab nyan Teungku Arab. Jadi menganggap rendah tu. Ah, ni. Murah, ni. Jawa, Jawa, ni, Jawa. Anggap aju rendah gob, anggap aju rendah gob. Pre, pre. Iradana ghairu iradallah. Kehendak tanyoe beda dengan kehendak Allah. Jadi hati-hati, bèk meureundah gob. Nyoe geukheun berkhidmat. Boh ka ilèe. Jadi, meunyoe peureulèe ileumèe beubarôkat, nyang peurtama, jaga adab. Nyang keudua, mahabbah, cinta kepada maksud cinta, bèk cari-cari aib nyang keudua, sering mè nama gurèe dalam ha, nyang keutiga, meunyoe peureulèe ileumèe beubeureukat, berkhidmat. Berkhidmat. Mana berkhidmat? Na broh-broh dalam dayah, piléh. WC ka kuto, tarah. Cok rinso-rinso uroe rah lom. Ikeu dah, bila lah? Hana peue-peue, lom berkhidmat. Nyang keu lé, "Oi, buta yu, na ji tukang rah." Hana masalah. Kadang tanyoe malém ngon rah-rah WC. Kadang tanyoe malém ngon piléh-piléh broh, na broh tacok, tacok, tacok broh, tabeuduek bak teumpat broh. Nyoe hana model jak lé WC, pintoe tinggai enthèe. Bubung. ya Allah. Kapan malingnya? Kapan? Iji bèk meuilanya gob mantong. Bèk meuilanya gob teuntèe. Aci teungku sigoe-goe, ci teungku bayangkan. Kiban udép meuilanya gob. Man la yarham la yurham. Ureueng nyang hana sayang keu ureueng laén, han geusayang tanyoe lé Nyang Maha Penyayang. Ha? Beusayang keu gob, beusayang keu gurèe. Capek-capek gurèe geupeugöt bilék, kok bisa jeula gadôh siblah. Capek-capek gurèe geupeugöt WC, kok bisa WC gadôh engsel. Capek-capek gurèe geumita teumpat ranjang éh, kok bisa gapeuh popo lam bilék. Bukanlah gurèe nyoe tidak mengingat pada tanyoe, geumita péng, geupeugöt kulah. Lam kulah pempôh. Kapan berkhidmat, kapan? Makanya berkhidmat kepada gurèe dan berkhidmat sesama. Makanya bunoe lôn peugah lôn, Allah geusembunyikan rida pada segala kebaikan. Yang kedua, Allah sembunyikan murka pada segala maksiat. Yang ketiga, Allah sembunyikan aulia pada segala makhluk. Yang empat, Allah sembunyikan Lailatul Qadar pada malam Ramadan. Han geupeugah keu malam. Tapi na nyang peugah 21, 23, 25, 27, 29. Bagi malam nyang peunoh, malam laén preh. Padahai Allah geusembunyikan hana dapat bagi budi. Yang kelima, Allah sembunyikan nama-nama yang agung pada nama-nama Allah. Nama Allah padum boh mandum? Halo? 99. 3000. Oh, jai ku 3000? 1000 nyang na teupeue para nabi-nabi. Oh, tamong jamok. Kami ujung. Nah, mudah-mudahan geuubah. Amin lah. Jamok. Ah, sabar kalau geuubah. Memang nyang lagèe geukheun lé mak, "Hai, ka pajoh boh drien, sakét pruet lôn, Mak." Ka pajoh ju kaniek keu ubat. Nyang padahai bahasa mak nyan ayat. Ayat. Neupeugah lé Allah, "Lôn Allah, kiban nyang jizan lé hamba lôn meunan lôn bri. Nyoe izan peunyakét, lôn bri peunyakét. Nyoe izan ubat, lôn bri ubat." Tapi watèe tazan beucocok zan mukallaf manah sulamri. Bèk keuh nak jép Baygon nak niet ubat. Lôn. Nak jép Baygon niet ubat. Wal baba kira Allah. Bukan. Oh, kalau bukan. Nama Allah 1000 nyang tahu para nabi-nabi, 1000 teuk nyang teupeue para malaikat, 300 lam Taurat, 300 lam Zabur, 300 lam Injil, 99 lam Quran, saboh dalam suhuf Nabiullah Ibrahim. Na nyang peugah saboh teuk hanya Allah nyang tahu. Jumlah 3000 nama Allah geupeutamong dalam kalimat bismillah. Keunan tamong. Sigoe tabaca bismillah, geubri pahala lagèe tabaca 3000 nama Allah. Karena lam bismillah na lhèe boh nama Allah. Allah Rahman Rahim. Allah nama bagi zat, Rahman nama bagi sifat, Rahim nama bagi sifat. Sigoe baca bismillah, pahala 3000 nama Allah. Nah, bismillah. Nama. Maka nyang geusöm lé Allah dalam 99, dalam 99 boh nama Allah, na saboh nyang agong nyang geusöm. Supaya tanyoe manyak tabaca mandum, manyak dapat nyang agong saboh. Makanya ustazah, teungku-teungku, awai-awai tamong dalam musala, baca bak abéh Quran, tiga trok Asmaul Hus. Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim, ya Malik, ya Quddus, ya Salam, ya Mu'min, ya Muhaimin, ya Aziz, ya Jabbar, ya Mutakabbir, ya Khaliq, ya Bari, ya Musawwir, sampai habéh. Baca. Nah, saboh nyang disembunyikan nyang agung, supaya tabaca mandum, meunyo mendapatkan nyang agung. Nyan ilée. Makanya, baca sering-sering Asmaul Husna. Maka belajar lam dayah tiga. Pertama, belajar ilmu tauhid. Kedua, ilmu fikah. Ketiga, ilmu tasawuf. Belajar matematik, fisika, biologi, yang penting juga karena untuk nyak jeuet tabagi faraid. Meunyo hana tameurunoe matematik, han jeuet tabagi faraid eunteuk. Maka belajar meurunoe fisika, meunyo tatu'oh beda. Kiban dipeugah meunoe, kiban dipeugah meunoe, tasesuaikan dengan kitab. Meunoe fisika, meunoe biologi, meunoe pelajaran-pelajaran laén. Tujuan keupeue? Donya pih beuna, akhirat tatuntut. Bu beuleuleuk, engkau beucucut. Donya pih beuna, akhirat beutatuntut, tapi harus banyak menuntut. Bal tu'sirunal hayatad dunya wal akhiratu khairu wa abqa. Dunia nyoe buet sementara, nyang kekal itulah akhirat. Masa taudeb di akhirat mantong panjang, mantong na geulumbang-geulumbang nyang gohlom tajak. Maka geupeunan hari esok, hari esok bukan lusa, hari esok bukan lusa raya, tapi hari esok sembilan. Ureueng boh hari esok. Yang pertama, mati. Hari nyoe nyang gohlom tajak, nyang gohlom tajak. Sini padum boh teuk gohlom tajak. Nyoe tapi jak mandum. An kuah nak, dah hau ya. Ya cok. Soe cok lôn ku. Alai kamoe. Hang uya ku. Oh, nak jak. Oh, nak jak. Nyoe malaikat maut ka trok hana pat peugah haba. Iza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun. Meunyoe janji ka trok teutap bak titik nyan. Meunyoe maté cong u, cong u nyan. Han ku ék cong u, kubi han ku ék. Na bui rusak. Jiblong bui, bandum bui pané lam bulat cong u. So cong u, bak jok cong u, na kalak. Icegat lé kalak. Icegat lé kalak bak kieng, inan cong u mingat. Memang malaikat maut deungon preh cong u cong u. Makna jih kematian nyan cong u. Karena yang soalan kita, si Nazim. Si Nazim sahabat Nabi Sulaiman. Kai duek-duek lam rumoh Nabi Sulaiman doang, Nabi Sulaiman duek-duek. Teungoh mangat duek-duek, trok ju teudong bak pintoe, geu-eu teuji geupandang, pandangan nyang mengerikan. Si Nazim nyoe teungoh eu jeungok lé, jeungok. Jeungok lé, eu teuji, jeungok. Yo. Nah, siat dah. Ban gadôh tanyong bak Nabi Sulaiman, "Ya Nabi Allah Sulaiman, soe nyang dong bak pintoe nyoe?" "Pakon?" "Kong noe eu lôn." "Pakon?" "Ateueh lom ni geuh." "Kan pakon?" "Ngeuh di lôn goyo." Soe? Keu Nabi Sulaiman, Nabi Sulaiman tahu. Nyang dong bak pintoe bunoe, nyan keuh nyan ureueng nyang peupisah ma ngon aneuk. Nyang dong bak pintoe bunoe, nyan ureueng nyang peupisah ayah deungon istri. Nyang dong bak pintoe bunoe, nyan keuh nyan nyang peupisah dunia menuju akhirat. Nyang dong bak pintoe bunoe, nyan keuh nyan malaikat maut. Hana lé ilôn. Hana lé ilôn. Pakon ka bunoe lé ilôn. Hana peue tu, bèk lé. Bèk lé. Nyang geujak gak u, nyang geujak deuh-deuh joh yu. Teuma kiban, bèk neucok lôn, neupinah. Bèk hana peue duek nyoe, bèk neupinah lôn, neupinah. Ho lôn pinah, beujiôh, beujiôh. Entu dari yak bèk na lé lôn nyoe. Nabi Sulaiman geupeutroh cit nyoe. Nabi Sulaiman ka na mukjizat, tungkat jeuet keuhôi angén. Angén cok si Nazim peupoh keu Bukét Hindi. Ibot Nazim lé angén peupoh deungon izin Allah. Jiôh su. Ateueh Bukét Hindi tu. Pluk keu Bukét Hindi. Ban dipeuduek timang binéh Malék Maut. Bai paléng nyoe pat neulagoe. Keu Malék Maut, inoe. Mang meunoe idéh, walaupun meunoe. Keu malaikat Izrail, sebenarnya kah meuninggai di bukét nyoe. Teuma watée kuacok nyawöng kah, kah bak rumoh Nabi Sulaiman. Jadi, dia hanjeuet lôn cok idéh, sabab kah inong tuléh. Jadi, maka jih bunoe kukalon-kalon ilée mak kawé. Ada, alam guru buk keunoe, bang gunong, nong wincan. Makanya, bak maté geusembunyikan tiga. Yang pertama geusembunyikan tempat maté, kedua watée maté, yang keulhée sebab, nyoe han geupeugah tempat, sebab, watée han geupeugah. Makanya preh-preh mantong meuninggai. Ibu, biar-biar ureueng buai. Kon piôh-piôh, ilôn mantong piôh. Kalon malaikat Izrail leubeh sakét daripada geucincang 1000 peudang. Kalon, gohlom tarek nyawöng, kalon. Kalon malaikat Izrail leubeh sakét daripada geucincang 1000 peudang. Kon mudah. Tapi nyoe calon-calon meurumpok malaikat Izrail. Hana hon musoh memang keunan geujak. Kan, dayun bukan be wai. Hana tu be ilée, kon bu, kira ayun bukan. Ada ni kira bak jongkok si. Cuma yang som teman maté. Meunyoe ka lheueh maté bak buya, bak buya maté. Ha, buya usong ni. Kadang nek-nek di rumoh ka lheueh tuléh maté bak buya, na cucoe woe langkai bloe buya karét. Ipuplueng buya lam keuleumbu nek. Nenek, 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 itu plak teukeujot ngon buya. Jantong nenek meuninggai. Imam Mat, nenek, nenek, apa nenek ka teungoh? Kalau beliau, meunyoe meutuléh meuninggai bak moto, teutap moto. Han kujak lé bak jalan aku. Lam blang geujak ngon moto mumpok. Nah, oke teh. Hana geupeugah teumpat maté. Baik lé, soe gét geupeugah maté ngon geusoe? Soe gét? Oh, oke, gua. Berarti ka jaroe. Berarti nyak ingat keu maté, ya? Ingat, hana, ingat. Oh, alhamdulillah. Ingat. Tapi ingat keu maté kan gak duek ka saboh bilék. Maté. Oh, kuat meunan. Maksud ingat keu maté, persiapkan amal menuju keu maté. Nah, maksudnya makanya nanti banyak zikir, banyak selawat. Bèk gadoh, ha, ha, hi, hi, ha, ha, hi, hi. Asa kali ayam, salatullah, salamullah, ala Taha Rasulillah. Salatullah, salamullah, ala Yasin Habibillah. Nyan dalam bilék tu. Lakoe cok tik, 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 dum, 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 tik, tik, tik. Lé peue ipéh lam bilék. Makanya banyak-banyak zikir ingat kematian. Hari esok pertama mati, yang kedua kuburan. Nyan hari esok. Kuburan akan tamong kuburan. Kapan tidak tahu kapan. Yang kuburan nyan tetap tamong. Yang ketiga hari esok al-muksu fil kubur, menetap lam kubu. Nyan lam kubu, menetap lam kubu kapan kiamat. Ureueng bunoe meuninggai malam nyoe geutanom, menunggu-nunggu kapan kiamat. Kan geuduek mantong lam kubu, dan meuduek mantong tamat-mat tanoh mangat. Nyoe lam kubu keunong azeub, keunong fitnah, geupoh. Na uleue lam kubu, Sujaul Akra. Iku teubiet mata uroe ulée lôb mata uroe panyang. Uleue lam kubu 99 boh uleue, meunyoe junggok keunoe lam donya, peuleueh nafah, ubé na tumbuhan maté, keukuatan nafah uleue kuburan. Bèk lé peugah uleue kuburan, uleue beutôi dah lam kubu. kuburan nyan manatap lam kubu, maka jih na ureuëng lam kubu tameulakée bék lagée nyan. Tapi na ureuëng nyang lakée woe, "Ya Allah, izinkan ulôn pulang neupuwoe lôn, ya Allah, walaupun siminét. Lôn jak ucap istighfar, ya Allah, neupuwoe lôn. Neupuwoe lôn jak seumayang, neupuwoe lôn jak beuet, neupuwoe lôn jak puasa, neupuwoe lôn jak seulaweuet, neupuwoe lôn jak meuracé, ya Allah." Han geupuwoe lé. Meunyoe geupuwoe pih susah tanyoe. Teungoh taék di balée ka gobnyan sidroe ka sagoe. Di binoe meuikat, dan idong ka peue. Teungku golom ék buet geulakée idin. Pih na ék teungku seumeubeuet kah. Hana geubi woe lé, tapi tanyoe seumantong na mantong di ateueh bumoe lakukanlah ibadat-ibadat sigohlom tawoe lam kubu. Makanya kuburan. Pertama maté, kedua kubu, keulhée meunatap lam kubu. Nyang keupeuet, kegelapan kuburan. Gelap kubu. Seupôt kubu, cicin neupet mata sigoe peutan na deuh. Ha, deuh kan? Seupôt mata leubeh seupôt lam kubu. Bék na pike, "Oh, enteuk lôn hana pun enteuk lôn." Sidroe cit na. Dak meuta-éh mangat, malaikat geucok tungkat, tungkat Mungkar Nakir. Mungkar na, kon na, Nakir, Nakir. Ini Mungkar wa Nangkir. Nakir pun Nangkir. Tungkat Mungkar Nakir, tapeusaho ureuëng lam donya tayue beuet han ék. Tapeusaho ureuëng lam donya tayue beuet tungkat han ék. Geucok tungkat geupoh, pam, pam geupoh, beudôh dan suboh sampai leuhô. Pam, beudôh dan leuhô sampai atak tak, malaikat. Bubung, beudôh dan asa sampai mugrib, Bubung, beudôh dan mugrib sampai isya, bubung. Tiga poh 70 hasta meusa. Geucungké ngon ukée malaikat, ukée malaikat panyang siuroe simalam jak panyang. Geucungké geuteugon beudôh. Dan isya geubri tuboh geurubang-geurubung meudalam. Hana deuh tadeungoe, meunyoe deuh tadeungoe geupoh ureuëng lam kubu, hana ureuëng bak keudai kupi. Hana ureuëng. Geurubung di su keunong poh pun ho ya. Tao. Peue pih, gawe tu, tu, gawe. Duek, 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 duek. Tapi nyang na geubi deuh bak binatang, nyang hana geubi deuh dua, bak jén dan bak manusia han deuh. Tapi kaméng, manok, keubiri, lumo, keubeue deuh jideungoe ureuëng geupoh. Tapi sayang, roh geubi deungoe bak nyang hana wajéb seumbahyang. Seandai jih keubiri, keubeue, lumo wajéb seumayang, antri bak kulah seupôt. Tapi kareuna awaknyan hana wajéb seumayang, bak awaknyan geubi deuh deungoe, bak tanyoe padahai na tadeungoe deungon punyueng iman. Maka berimanlah. Berimanlah. Alif Lam Mim, zalikal kitabu la raiba fihi hudan lil muttaqin, alladzina yu'minuna bil ghaib. Bil ghaib, beriman kepada yang gaib, kan? Lam kubu, menetap lam kubu. Seupôt kuburan, hana pat tahôi ngon. Keunong poh lam kubu hana salat. Alhamdulillah, tanyoe lam dayah selalu terjaga salat. Maka belajarlah salat. Teungku-teungku nyang pakai ija krong watée salat, enteuk gaki peurapat. Bék teuhah meunoe. Nyoe teuhah meunoe, na aneuk miong ilok. Nyoe ilok aneuk miong, paih taduek tahiet, ka meutungok-tungok rak nyoe. Aneuk miong kita lakée teubiet. Bék teuk siblah baca tahiet, siblah mak ulée miong. Dia lalu rak likot geuluk-luk meunoe baca. Nyoe ka leupah itamong, biarkan aju keudeh, 3 minét insya Allah maté. Karena ka itamong wilayah mematikan. Bukan wilayah. Oh, nyan dipeugah bak teungku-teungku, watèe sujud, gaki likot perapat, nyang pakai-pakai jakrong. Teungku, lôn biasa meunoe kiban. Boleh pakai legging. Makajih legging pakai, nyan watèe sujud jeuet meunoe di legging. Ah, mana pakai-pakai jakrong, watèe sujud perapat gaki. Teungku, lôn hanjeuet beudôh lé nak ki, ceumukam teungku. Nyoe ceumukam hana bubu. Kadang ceumukam ka geumong ka lagèe bacé keuh nyan. Nyang mudarat hana bubu. Apa nyang hana mudarat itu, tanyong bak gurèe-gurèe watèe trok bab-bab fikih. Nyan ban. Padum kana hari esok, pertama mati, kedua kubu, keulhèe menetap dalam kubu, keupeuet seupôt kubu, keulimong hari kebangkitan, keupeunam hari mahsyar, hari berkumpul. Nyan watèe geuyue sangkakala. Geuyue sangkakala, nyoe mata uroe meupok-pok, buleuen berhamburan, bintang meuhamburan, alian gunong beutôh, i laôt i teungoh, ipot angén peudeueng, ipot angén peuténg beuliong, alian seupôt-seupôt hana deuh sapeue lé. Nyan geukheun ka keunong yub sangkakala. Jinoe trompet sangkakala di ateueh leumo malaikat Israfil, babah tiupan bak babah geuh, tinggai peurintah yub, geuyub laju. Teuma lhèe goe yub, yub peurtama yub teukeujot ulôn. Maka kadang mungken meudat-dat tanyoe kadang hana meurumpok rasa, tapi tameulakèe dak jeuet bèk tateumé rasa. Karena lheueh goncang nyan mandum na udép ureueng seulama 40 thôn teuk lam haru-hara nyan, naudzubillah. Nyoe haru-hara sigohlom kiamat, gohlom rasa kiamat. Maka jih watèe uroe kiamat singoh ureueng 12 boh kawöm, macam-macam lé ureueng. Na nyang lidah peusuet panyang. Ka ibloh-bloh lé ureueng mat bak ureueng, "Ka peuleueh lidah lôn, ka peuleueh lidah lôn." Nyan lidah ureueng mupat. Nyan lidah ureueng mupat, lidah ureueng fitnah, peusuet panyang, meuhuôi bloh lé ureueng. Na nyang pruet keumong, ka ubé raya keumong. Karena na pajoh harta hareuem, harta riba. Na nyang meusu-meusu, na nyang muka lagèe muka bui, han seumayang. Macam-macam jih enteuk. Naudzubillah. Mudah-mudahan tanyoe beugeubri seulamat lé Allah. Amin. Alheuh nyan hari bangkét. Alheuh nyan nyang geupeunan hari esok mizan. Mizan, ék timbangan, ôn, céng, ék ôn. Alheuh nyan na sesuatu nyang beurat timbangan, yaitu kalimah la ilaha illallah. Nyan kalimat nyan memberatkan timbangan, maka sering-sering baca nyan geuhon timbangan. Alheuh nyan hari esok lom hisab, periksa. Hisab, periksa. Makanya sering-sering baca, "Allahumma hisabni hisaba yasira." Ya Allah, mudahkanlah hisab ulôn, ya Allah. "Allahumma hisabni hisaba yasira." Lakée bak Allah beumudah bak hisab. Hisab geuperiksa mandum teungoh. Ubena mandum periksa. "La tus'alunna yauma idzin 'anin na'im." Ubena nikmat mandum geutanyong balek. Periksa mandum teungoh. Alheuh nyan nyang keulapan. Sirat. Sirat nyan hari esok, ék titian siratal mustaqim. Nyan ék tutoe nyan. Pandangan mata halôh lagée neuôk geublah tujoh leubeh halôh di pandangan mata. Alheuh nyan nyang keusikureueng hari esok, syeuruga dan neuraka. Nyan nyang keusikureueng. Maka sikureueng boh hari esok meusaboh gohlom tajak, maka bersiap-siaplah, belajarlah, belajarlah untuk beramal. Karena jak puwoe u nanggroe kekal baqa. Dunia sementara, akhirat untuk selama.